Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mancho murigaria chinsa nisato chia bono botuko nigora se chinga kia semesema yakuru Ensoko chinsa isato asina kwariga nditunyare gosanga na kumanyana ria ya ANQwe aseri tukeriga nchenkoro kwa Clinton ndigi karansa bono ike torigeria ya bariki baito bamana basangere kuru asema mbyare ngenta mbiri tukeriga neria kiando mutinyo no yo gatatu mwako yo no gwechiri bubere meronge bere na isana nema mesema yakuru Ensoko chinsa isato achakire bo. Karibu sana mwancho murigari atocha kana robotero kubwatia na somo berebu mosacha oyomo oyo taramanyikana wikaboniga nigotoke mambia lero hase oroche rumugonga ensemo yebunge ya usensemo ya Riomego ebunge ya Bobasi county ya Kisii asekerika gere buna nembure nyinge yega saina konekiwa immense ya Kenya murikito Dominic Nderi agotumanyia senchere bwikira omubiri bw'omusacha yo mubi myaka yigatu nigotoka imeorochi rumugonga ensemo yali enyoge bunge ya Bobasi county ya Kisii mambia lero asikeri kagere muna nigo mubiro nyare tukaba kokosombwa na machi mbure nyinga gasene konekiwa immense ya Kenya korengana kirori nigo mubiro yotara manyikano ikaboni gotoka senge uyorochorega asa bange bataramanyanga uyo ningo yo nyare tukaba ogosombwa na macha yaiga twaje kogenda kuchiroche twanyora omonto oreroche oraire roche oregetirianda tabwati yanga monto into mumanyeti yaya ntumaitie esarwa ekenyore kene kia bunyansi yaga aige ryonyego na omonto yatoka abwobuba no atoko mwana omocho koro bwobuba nero omonyora ye yorenga macheime omotwe bugegegete goche esengegu omonto twamanya kogenda ororo babeke engori bangusa gocha arabo banyusi bororo na ore roche bosaigo oregetirianda abamenyi borogongoro iga basabire koroserigwa oburaro bagotombokera asorochoroiga asikiri batebire muna ningo no ina abana babasinyira kwambaka iri kogenda ase skuru twachandekire ntobwati taracha bana baitu bagochiere skuru nyachogochogo etaracha agerwete pi abana baitu bakogenda rogongorogoro imaiga twanyorire omonto roche seita gwetere taracha kaki abantu baitu amachumbe aba MCA kaki chabwa mitoto kwanye abana baitu bali bakobori kaki takwanye taracha kaki mwana yote konyoro mugakoyo nasenge ndatande skuru goro ye taracha yagerochi gotenda rocho nyoro mugakoyo kaki ngakibana mba kongukyobo kaki mbororo kyobo kaki ndobwaji taracha sinya enya gitariere ngubuga iga para ndobwaji ase to kwambokero omonto nagongi batukoto chande getase yo to weta e politeke nikinoere pana se yo bagotambokera arati no iweta mangana ya kitokonye abanyenyi bokura segeta seni Kenya ngoso nigo banyara ko bawekerana na korusio mobiro iga sajaiga ekerabona bali batarochio mwaba senka yabanya ko bagosawa banyako bagotare nkeri nyagitalia neyo gembo ilikwenda kigosene omwabonya tukaba bagosomba na macha yaiga ko report ile tsen kia nambe magia Ensoko TV kuruga se Kenya kiali nyego bonyansi ya meanya bachi sub county bunge ya Bobasi county ya Kisii ninche Dominic Nderi Nyabuto Botendere wenkendo nyagitaria ne county ya Nyamira niko bono basabire abamenyi be county eyo kwesokya elio kurigereria gose hemebere y'abantu 13 eyo yabera senkendo asomwa koyo mubono gose ne yabo etarache gutugutwa emebere eyo nigo bono ire yabana bamura nabago abasacha ndigo yarende tu ase enyagitaria eyo bosa senkendo eyo nabanyanyimbo ase bono bagochia koyo bose bagochia koyebwato kana gutugutwa ekarabara chikonyora eoda kurwase ekegambero kurwase county eyo ekirigetie kwene kemebere eyo nechigotugutwa asama rieta ngoro kwa David Araka inde public health officer utenete nyagitari ito ya Nyamira Referral so message imbwaterero ari ase nyagitari ito mochari ito ya Nyamira tobwate emebere 13 yaretetwo kurwe bituo mbalimbali
muna bono ntobwata omobere nororete tu n'abasigari korwa ase oyo orwetare orwete matutu otogete roche ntobwate omobere orusete korwa ase emo ya Kerenyo arafu ntobwate omobere ondo orusete korwa ase station ya Magombo ntobwate oyo ondo orusete we Gesima police station orwete otare 10 omotinyu gatatu 2024 ntobwate emebere ende yarusete korwa DCI ya Nyamira police yo ntobwate yende barete tu Nyamira Nyagetari na Good Samaritans lakini baberirwo abande babere mochari kwetani omwaka oyomo totaranyora abanyene so ntora ase process totaete go dispose emebere banya goikera bono iga ntoabaete notice ya 14 days twarugete notice tarehe 10 omotinyu kabere 2026 so 14 days ya expire so totaete kobwatia process eri eganeri benchiko ria public health igere tonyore kotoda torusie emebere eye toyeire ase public cemetery eratokange mono tokoira Kericho mono kerangorigereria igere ento giokumia abanto ange bonse kwasa bonse ebara abasacha biaono amarieta ngoro kuropati ondiek ntendeta mangana prosecution in public health a Nyamira county tubwate emebere ase Nyagitari ete ya Nyamira county referral Nyagitari ete ya Nyamira as iga Nyamira county bono ntubwate emebere ororo emebere 13 ne capacity yaito ya mochari igekubogoria abanto 24 bono emebere tabwati abanyene yoka irete space ya 13 igo bono totigarete ne space ya around 9 igo etanyare kobeka abantu bande bari basirire asiri tukoriare na matukanda kwati uchimaega igesa kuri emebere ya congestion Nyagitari gose yabire menge ase mochari yaito bono twarure notice nande twaitire notice chigweta ase abantu abo yo minta tebire abanyene mbarache kunyobwati bakabona iga Mujumbe wensemo ebunge ya Bonchari Mheshimiwa Charles Onchoke niganyara koba gakobwatoka obokonyi bw'echibasari gochiase aborko bw'echisiko secondary ase bunge yo eligochoko bakonya bagendera ase chisemi chabo obokonyi obo nigobore bw'echilingi chimilioni 53 echirache kobakonya kwegenderia ase bono aborko bara ase college na bwego university banyora kera oyomo obokonyi bw'echibesa echilingi chiri busano na 3 ne chimisano ase igo hanyara koba gakuru koboya gochiase abamenyi bensemo ebunge yo komwari baganyara koba kagoikirania emeroberio ase bona tebira so muchandora achekoba banyara koba bagukwana ase nchira ere yobwancha nimuri kito Cliforenge agotumanyia ase nchira obwikirana Kuna nchira yemo yogosira chisemi cha bana bansemo ya bunge ya Bonchari bono nigo mujumbe bansemo ya bunge yumo sika Charles Onchoke bwatokora chiringi milioni 52 gochia as chiskuru cha secondary college amana university ereko basira boro kiwa bali bakurwa sensemo ya bunge yo elinde basome. Talk about the single most important thing in our lives, education of our children. We've been able to get an allocation of 73 million Kenya shillings for Bonchari this financial year for purposes of supporting our students in learning. But our policy is that every child from here Bonchari is eligible to get money to be supported for the education wherever they are learning, so long as it's here within the country and it's an institution that is recognized by the relevant authorities of recognizing this institution. There will be fewer problems, we'll be having better performance, all I want is our number. The intake university, una mosike wera ligo kwanela no mosike nyarigoti abana baito bara basipende university kono mataba kora last year were about 50%. We can do better. Cheki chetu jiskuru tuyo kwa ready by this week. Tonya tebe ngiga tutanda nitonya ndawata enough checkbooks so tukaligo cherewa. Lakini kwa mtaasari kero mwana kiangirore kero mwana Bonchari wasomanda onsi kwa kanyarare echeki yae.
kako kwa na somo sangerekano yokorekana ase skuru ya sekondari ya Igonga nigo mujumbe Charles Onchoke asingerabu na chisemi nigo chiro chingia asokoro isegesaku n'abarayi bankyo abo asaba aborkiga banene beche skuru ko babana ali bagalinde basome libagali ko baselya gochia asinka cyabo ekyana nakege kogera beterwa na masomo. I know from last week since schools reopened there might be a number of students who've been affected because they've lacked fees to go back to school. I'm appealing to the principals here present and elsewhere that the checks are underway because when the child stays out for 3 days, is never compensated. They can already fine for staying out for 3 days. Allow them back in school. Nigabe kabene buna aborokigo bali bagosoma University College nigo baraje konyoro gosira gwe kipase y'echiringi chiribu isano nesato nechimisano eleko baguswelia egurube ye school fees yabo. Ana bonse bagosoma University College. Kora mu gori mono abana bagosoma University College kro mwana oja konya chiribu isano nesato nechimisano kro mwana yomo. Abaiboli aborokia amona aborokigo bonsi nigo bakira bunambye mono ase ogoikirana asomo sangerekano yo abwasaba bonsi bamwachinga kicinyororo elinda akolemere muyaye kende gyonsi kerikera chebobe batebanie no bwororo. Abaiboli baminto na abana baminto na barayi bakirega I just want to thank you very very much. Also tikakira seno ojo kwanirengane ojo kwateri swali tojo kwanega iga toya sane ngora abana baitu barabaswele university kuro mataba kora last year were about 50%. We can do better. What we do with the remaining 50%, that's a big number. Tuwento bora ni ikanisa ingi tuwenda kokora. Madam this is ingi wenda kokora. Awa limu tuwenda kokora. Awa lingi tuwenda kokora. This and wali I'm here. Awa MC wani wasalama avera mbali konyara gochi. So ingenye kaitenga kiti kato kwanera ne. Yato kwanera ne kento nevenga ne kong. Kono isole muonye mokwane na mogako. Ngane ine. Bono nigo yatigera sabura kigo bonsi kogenda okoromukia amasomo abo. Elinde bachiko babantu bengencho asama tukale bosio. Ngoripotera Nsoko TV kuro Igonga ensemo y'obunge ya Bonchari county ya Kisii. Elietaliane Wycliffe Orenge. Tukosuka bosio mwancho murigeria chingaki hoko musanana kogenda kwene kiwiga tia serikali na bege kia magia ODM igoro yoko igwana ogukwa bege tu hesei na nyagosira Raila Odinga amono muraibu ensi ya Kenya Mheshimiwa William Ruto ase chipoint ikomi choko igwana huko niko bonega tia basae abo bare abarikia mangana maya inse yekiombe ya KCA abagandrete konyora amaigerio igoro yoborendi babego gutuka amangana maya himeo mucho Kisumu bono nigo bagandre serikali kwene kia bunango ikranire onsi ayora soroboti Ronaldo na kogania basae batie gutume kwa ase abatume gutume kwa nabana siasa 40 chibura buru herio kwene kiango ikranire bare omorembe nobomo imensi ya Kenya. Majina naitwa Umundi Rolex. Ningependa kusema ya kwamba 10-point agenda ni suluhu bora, lakini wamekalia sana kuitimiza. Wanafaa waitimize as soon as possible, na ningesema kusema vile baba alikuwa anasema kama sio sasa ni sasa hivi, kwa sababu wakitimiza hiyo 10-point agenda Kenya itakuwa na amani, ile amani na kwa pamoja, national cohesion and unity, ili watu wakue within the political class and kwa njia ya kisiasa. The issues of 10-point agenda was very it was very good to bring unity to the people of Kenya, but it has not been implemented because for now we've seen the rise in extrajudicial killings within Kenyans. The numbers are not even accounted for. We have seen the rise in the cost of living, the rise in unemployment, and 10-point agenda, to me, it was a good move, but it has not been implemented. Kwa sababu vijana wengi kwa sasa hawana kazi, hawana ajira, na wanajaribu all means possible to survive in different cities ama different places penye wako. Vijana wamesoma, wako na degrees, wako na diplomas, wengine wako na masters, but hawajaajiriwa kwa ile kazi ambayo walifanya. So kuinje wanajaribu all means possible to survive. Wanajaribu pia kukimu familia pale nyumbani. So unaona video mtu anakuja anakuambia acha nikupe hela fulani unifanyie hivi. Kijana anakubali kufanya hivyo. Na si kwa kupenda kwake, lakini kwa sababu ya situation ambayo hakuna pesa, lakini anatafuta pesa. I think ikiendelea hivi
itaadhiri ile unity ya kitaifa. Kwa sababu the moment mtu anaambiwa aenda afanye, kama ni gun anatumwa mahali afanye, next time hata itakuwa mwanasiasa, yani itakuwa sasa ni kama amepewa tabia fulani, ama yani amekuwa exposed to tabia fulani ambaye hakuwa nayo before. Now that amekuwa exposed, atakuwa hata anaenda kufanya hivi, itachangia hata mambo na wezi, kwa sababu atakuwa anasema sasa niko na tactics, nafanya hivi na hivi na hivi, italeta wizi na mambo mengi. Vijana wengi wanashawishika kuvuruga amani na mikutano mbalimbali ya kisiasa, kwa sababu kikubwa zaidi ni ukosefu wa ajira, na wengine pia kutengwa na jamii na serikali kwa miradi ambayo ni muhimu sana. Wanahisi wametengwa, kwa hiyo kitu ambacho wamesalia nacho ambacho wanaweza faidika ni kujihusisha na kuvuruga na kuleta ghasia nini, rangaito. Ukiangalia mara nyingi ndo wanapata kipato na riziki ya kila siku. Kwa hiyo hii itazorotesha usalama wa taifa, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wakianza kuvuruga mkutano mmoja baada ya mwingine, watafika mahali wakusanyike na washawishike kuunda vikundi tofauti ambavyo vitakuwa vinatoka sasa kwa mikutano ya kawaida, uingie katika jamii na kuanza kuiba, kufanya uchafu mbalimbali kama uizi nini, alafu unajikuta sasa kile kikundi kinakuwa kinashika chini mizizi na kinakuja kuwa kikundi ambacho kinatishia usalama wa taifa. Unenjeremo yokorenta abasamaro kurwase ebunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira nigo ritukoria rero ekiombe kia bagaka kurwa bosamaro banyara ko baba kuigekwa eri gochia kurwa ekikoba ekiorokero kyobomo ase ensemeyo bagokwa na somo igone kiwase geti Kenya gachi nigo bona bagaka abo kebomo batebirengana obarachi kurwa enchera imeroberio yoborai bobasamaro borachi kone kiwa gochichinga kichire bosio wetera ase homotendri obo Declark Yagi nigo bona bagaka abo bagokeire esiro echianga chekegusi enguba ritimo negatie ebinto binde ebigochia kone kia kogenderia obomo obomosamaro muri kito Steven Nyarikia Mbunde agotomanya senchiro boikero ase homoyega horeko baretamo abagaka kuru ase wodi ya bosamaro inse yomunyagetumbe Kennedy Ondicho nigo korekana rero ase nsemo ya nyagachi wodi ya bosamaro bunge ya West Mugirango me ya Nyamira ase abagaka bene babo iwachi anga chigekoro wa enkoba bewa ritimo na kwewa boigo endabasi yomugusi munenjeremo yokworokia omo bomosamaro Mogaka worogongo rwa Samaro bono kuwatikana na kingurungaire na kubekire rero kogo mogaka wekenyaro kia Samaro ande na igure na yoro munyagetumbe obo mwegenwa asobo sombo wayo gotwaro chenere buye kiagara rero insoni nchiyo bantu babeire buna babeire okonyora omwana onye no mwana omomura gakobeka chianga bune enyaruka agekobeka buna omomura turikorera tofauti none karore para none karore orandonsi bona maskani asirire turikomanya omwana turikomanya omomura oyo norori ole momura omwabongo mbamanye tini ngore isemoke ningore ngina moke ningore ngina koro bone ibintu byansi bya chandikire amarietane igondo mo councilor Kenneth Nyakundi Gisemba omo councilor kambira basamaro gaiga igotu arabuya tocha mo buna barayi babasamaro nainde abarayi bo mugusi egera tworokererie abantu baitu kimbara kiro cyo mugusi bono are na siasa ekeombe gegeito gegoro kwa bosamaro Elders Council igogia chagetwe noyo muito obeire maremu omogaka kegoro agokwana kerekia bagaka bo nigo baereiro bya bwabekirwe asekeria bakwera no gocha kwa bamo ngochigokonya ane namono ase abasamaro asokwene kingango kwana barerio gierimo nakeria bagaka barache koraga naboiga monchoria soborai nachigo ikiraniwa gwetera ukoraga kwabo abana baitongo bari gosirirania mbachi komanyana no ino burayi bwaitu kwa uchumura buno munyakero goitere aikire kwana oburayi bwaitu bwabeire botabwatyo mochoko omonta kurwa masakume oburukanyo saria ekera saririe oteba no burayi akurigia
bwamanya gucaria irie tapakeria abana bao pakeke gorige gocha pagigiakane bono turabuna barai baba Samaro togo choko burai bwaitu onye twakoragire nyimbo turi gutambuka tonyora umuntu gusaka kurwa ndonsipi gakora gwinyimbe tugikobekera uniform area igasari obugambi bwaye abana baye abachukuru baye na bagochugocha noyo gotwerwa mate akore muna kwani kwa bagakaba batere ina bakorete gento kieke asa maigeria yo haba gakabo chinguru inse ya obino nyambane oyu beka umukia kwene kina bagakaba iga babeire bakoberekera simena gosomiwa igekerekyo bairanirie mbia mono oyu ore no kuganio kuya dekrakyo yagi oyu basirete ne chianga na boigo na kiregento kigokoro asereire nga bono nigo ase wodi abo Samaro yabekire bosio kwene kinga mbarigo chigotwaro kubageka gati ya Samaro ya rugoro na boigo Samaro ya mate igo bono ibaja itura kuigeka asaba gusi asensinyo yonsi ase yabita etwaje nabagaka bagusi kuigeka Samaro aseke gusi umuroberi bweri tukoria rero nabagaka batwaje kwa kamabuta nanto borokereri imabatara bekeru magoko ujugokwana asekenyoreke Steven Nyarikemune Ensoko TV Nyagachi West Mugrango county ya Nyamira Wanchomurigera tutegarita se county ya Nyamira mwaziri w'echiseme Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba niganyare ko bagakora umuroberio ase eskuru y'abamura ya Nyambari asarire ira yo gucikubwatuka kibesa shilingi chimilioni memo na isano bunenchiremo yo gucikokonya kwagacha amagacho ye hall yeskuru yo kagokwana ime yeskuru y'abamura ya Nyambari yare koenekia gucengera emyaka 50 no mona isano nemo yobokoreri Mheshimiwa Ogamba nigo bona atebire ogwagachibwe ole yuke guchikoera nigo bona burachi gusira emirobiri ase eskuru yo nigo Migosi boigo haruro kubore guchya sabarimu abanne baria bakogacha certificate chia barokiwa unatibara kora gwakana school fees banyara ko bagochibwatoka rimorioka komenta nayo nigo bona Ogamba atebire serikali nigo erenekerenga yokobwatasia umuroberio umuyebo masomo OCBE eriogendra senchirengia muri kitu Vincent Mondanware ngasomo igoyo robotiro ya senchiro wikero Omuyego oyu nigo ikiranwa amono muganda bw'abantu gati yabo abaibori abarimu abanene b'ekisukuru ao baria basometa se skuru eyo amatuka magega gusechia alumni oyo kabeiro murai kurwa kitutu masaba Walter Nyambati umuchumbe bw'orogongorwo omusike Cliff Gisairo umuwakirishi w'abasubati bwe county Nyamira Jerusha Momanyi gakorokia omogokoe nigo mawaziri Migosi Ogamba atogire skuru eyo ya Nyambaria eyo ere no mukio monene asa masomo. I'm indeed pleased to join you here today on the celebration of 65 years anniversary of this institution. With a track record of good performance over the years, and in 2022, it was ranked #1 nationwide. Congratulations, Nyambari. In the last 3 years, the school has had a transition rate of 85% to universities, and the other 15 join our tertiary institutions like TVETs, KMTCs, and teacher training colleges. Congratulations once again. Article 53 yeri chikoria Kenya nige kwa chinguru abarokiwa konyora chisemi egento boigo mawaziri Ogamba goteba serikali nigo yeruete elioko abana chisemi bunenchera yamoyo kwagacha ense yeito. This is why we are reforming our education system for greater efficiency, effectiveness, and global competitiveness through the rollout of the competency-based education. To support the effective implementation of the competency-based education, we are undertaking sustained investments in infrastructure, teacher recruitment, and effecting far-reaching reforms. Our overreaching goal is to ensure that every child, regardless of background, has access to quality, relevance, and future-ready education. This is a path to making Kenya a first world country during our lifetime. Mawaziri Migosi boigo niga ireri baga na gukwanera igoro ye uniform echo chigo chanda abaibori ekeroba koira abana se chiskuru na boigo chi certificate chiri chigo tangwa amona abarimu abanene kubatekana buna abana abo tibarakana chibesa. Uniforms have become a problem in this country.
We need to come together, we need to discuss it, and we will get a solution. I assure you. We will get a solution to the problem of uniform menace in this country. Certificates have been kept in schools for years. You hold the certificates on the basis that there is money that they are holding. You deny the children the certificates, and you also deny yourselves the money. So it doesn't help, and it is against the law. Please release the certificates. Do not destroy our children's lives because of denying them what is rightfully theirs. And we are urging the principals, please release these certificates to the learners. Bairolere neke gusi. Chi certificate chi abana. Kamuranje. Chi release ri abana. Ikiagere korubwate certificate eri tali era okwachibesa. Amagacho yaholie skuru eyo ayo abere gakwamete nigo mugasire alireira yogocha kubwatoke nibo eyerache gotenera obwagachi obwo. Talking of infrastructure and talking of the multipurpose hall that you are doing, which will be dealing with a number of activities including plays, drama, and students participating in there, and will be sending you the balance of 105 million to complete that structure. Jeninde tiare o support schoolway nkoletande infrastructure is signed not just in this school but all our schools in Kisii, so that they we are going to work day and night. Asoko korera umuwasiri nigabori abantu bonsi basire chisemi elio bale bakoliga chisemi gosemba ikerekerenga kyabasobogema. Let us join hands to ensure that we do not destroy our education system and instead build it for the benefit of our children. Vincent Monda, Ensoko TV, eskuru ya Nyambaria, ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira. Unenchera yamo yogosira abaonia ao bechiduka chikone chimbusuro naboigo amariogo yoburemi me county ya Kisii itukoria rero nigo bono egati yabo banyora obosemia igoro yokwenyora makabeso yokwegenderia asobonchereria bwabo kurwase ekiombe ekemo ekio kimanyikaine buna avenues asebono babwate obosibore ugo kabesa na kogenderia obonchereria bwabo egati yabo nigo bono bago keire hegetambo kerekiga na gotebenga nigo kere kingencho asebono kirache kubakonya kwegenderia. My name is Faith Kaivia Muirigi. I'm the head of sales at Avenues. Avenues, we are a financial institution licensed and regulated by Central Bank of Kenya to do financial lending to the agriculture sector. So we are a sector-based lending institution, and we consider ourselves also to be impact lenders, because when you lend to the agri-business, agri-trade sector, that's an impactful sector that impacts all the way to the farmer. So we are glad, and the most important thing is that being regulated and licensed by Central Bank of Kenya, it simply means we are in prudent lending, we do ethical lending, and we also have monitoring and regulation from the CBK, because we are supposed to be guided by the Consumer Protection Act, something like data protection, whereby if we take data from ENOCHEM about their stockists, that data is purely supposed to be used internally by us for the purpose of lending, and we do not share that data to other parties. So we are fully licensed, and we adhere to all the CBK, Central Bank of Kenya regulations in terms of data protection and consumer protection. Thank you. Kulipa tuko na enough staff kwa hii huku hizi regions, tuko na watu wanaitwa sales officers na ni wengi, na tuko na account managers. Hawa ndio watu wanatembelea na wanakaa na stockist on a daily basis, wanakuwa na uhusiano very close. So we encourage proper communication from the stockist. In case umenunua stock na imechelewa kuuzika, maybe season imechange, haujauza, please alert our people. Na also muhimu, ENOCHEM amesema ya kwamba in case stock imekwama pale kwa duka, si lazima ukae nayo, unaweza rudisha kwake kama distributor akupatia credit note na uexchange zile goods na ile
bidhaa inauzwa ama farmers wanataka as of now. So all these strategies tumeweka ili ku make sure stockist haizi kwama na stock na bado anaambiwa alipe nini financing ama deni. So hiyo communication na hiyo arrangement na distributor inapea stockist njia rahisi sana ya kumanage stock na financing yake. Mimi nimefurahia sana siku hii ya leo kwa sababu nimekutana na wenzangu ambao ni Avenues na distributor wangu ambaye ni Enochem distributors, ambao kupitia kwa Enochem niliweza kujua Avenues na wamekuwa wakinisaidia kwa kunipatia pesa, tunasema working capital. Unapata kuna saa zenye hauna cash, maybe imefungwa kwa stock nyingine ambayo iko kwa duka na unataka ni high season, kama saa hii unataka mbolea, unataka mahindi, unasema wacha niende for that loan ili nisaidie nilete hiyo stock nyingine ambayo ni extra. Sasa hivyo imenirahisishia kazi na pia imefanya biashara yangu imekuwa, kwa sababu sasa siuzi hakuna kama kitambo. Customer akikuja unamwambia sina hii, anatoka kwa duka yako anaenda kwa duka nyingine. Lakini sasa kupitia kwa Avenues unapata kuwa hiyo stock umeletewa na Enochem. Mkulima akikuja akosi ile kitu anataka, biashara imeweza kukua. Na pia hiyo pesa unaifanyia biashara kwa muda mrefu, kwa sababu pia unafaa kurudisha labda kwa mwezi mmoja, miezi miwili ama miezi mitatu. So iko flexible. Hiyo pesa unaifanyia biashara inapea faida mingi. Mwancho murigereria nara yo kuru asemesema ya kuru nsoko chinsa isato bimana soko sanga na intwe kurutoka chageto ikabono no gusaba kwarenga gwesemire no kwimanya ariane kiwase chinsemo au nyasaye kawanjanande tuchikomera na embeo inde tusange aiga hamone gatia yanda manga yaranyar ko ba kwene kiwa chinga kecha sebone gato ku bandrubo tukobia abwo gandro go twaro bolgerio bya wemero beria gendata sembeo yen soko tv asiri bagadia bali kibaito ba mangana na boigo bali banko na kuru ase studio ya kabere kwene kiamaro bine chibicha ngochara senchirengia chenkoro kwa Clinton Ndiki.